Karbi Lammet Amei Nijang Donsuri Longri Amei mehang pethekpon. MP achor Sangpi Kamini Senarpi Rongkhang constituency Doloni rongnerkep arat ning isipet kedopetji aphan mei kepha. Howraghat Sangtimili along Rasinja Asong pen Howraghat Karbi Jutang Asong ahin pen chepatirpipon kacharhe alun aseke kipi angdung kitipon. Singhason MAC ahavar khon Bamon arat mekri bupru pen kachiningri. Kardom, pini abirta thanbang pini Limerina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Singhason MAC ahavar khon Bamon arat mekri bupru pen kachiningri. Arni ta pusi dambomlo, barla li pusita lapusi litponbomlo. Voiphit seta, pini arni anta Singhason MAC constituency keparlo khon Bamon havar arat akesung nonpu anta jut un-e pleng un-e lang asonsi 365 News India pherangke havar kehumri dam ahut thektekanglong. Thektekanglong mesen lang kejunji avarsai kave, osomar lo kacharliponji aphan mesen school kedam kevang atovar kave, inglong arlok tutponbom chitutponbom atovarsi nonpu anta chelengponbom nanglang. Keso keboi pusitame, kachelang pusitame, ison thetan akesung dolang athe health center le do pusita joike pen mate tongsekot kachelangpon avarsai ke ave pusi haladak arat atum nangchethandun. Isi ahavar kepaphrang ahin kengkam chejordunji pulote akenangsot ke tovar henlo. Lapusonsi kilik mate election aporlo pulote anuttin rat chari asong ahin pen setame tovar melang avarsai kipiponji aphan ke chechak tekang-olo. Bonseta pini arni anta lamchak kipi plengple asonsi chethekponlong pusi haladak kedo arat atum nangthan pachinidun. Adunthu puthot than nangpachinidun, komat abangphu bangphisi labangso akesung pen pejokpon thekjima, halabangso abangphu bangphi alongsi election ta cherap chetudunji puta than nangpaklardun. Manja pen Rajesh Hanse, 365 News, India. Sorkar ahin along sitame nelitum nangchoningri nangkoklo. Lasi nelitum ladak pen, Longnit pen ladak 14 kilometer ta sose anlo, sitame nonpu sitame nelitum aphan pini nangkerap ta ave. Lasi non nelitumsi ladak rong asor pen jongjong nelitum do-an rong thom rong phli pen nelitum chepangrumsi non laso tovar nelitum chebonai. Lasi non lason thakthaksi non Amarsing Tisso sitame non ne kehai non ningkan pho ta pleng kaikai lo, nonpu tame nelitum aphanta, nelitum ahi atovar ke nangbonaipi kali, vang mata vangve, lapen nelitum thek chitheklongle. Lasi nelitum chepahai pen nelitum thangta le ave, lasi non kevangji, labangke nelitum kaprek sepan sitame nelitum rong asor sitame nelitum abangke chelangpon nangkokpo. Lasi nelitum non la-an chepaduk pen, ajoine pen nelitum la-an rong kam jam sitame nelitum kam sok erot pen danglok nelitum belek belek kam sitame nelitum do-ikpik, sitame nelitum chepaduk nangkoklo. Laso kam jam chebikok pen, sok erot chebikok pen nelitum laso kam nelitum gari sitame kevangji atovar ta ave, lasi nelitum laso atovar nelitum chebonai nangkok. Tangte labangso atovar along komane asorkar dobom ahut nangkerap ason dolo ma? Nelitum aphrang meda nelitum laso sonak thaka inang nangchebonaipi pu ke nelitum aphan avepin lang. Lasi non jongsi laso pen nelitum aphan nangrap thek pulo tangte nelitum lason EM tame, ma laso MAC tame nelitum puthot nelitum labangke pithuji, sitame la non lason ateng pulote nelitum belek aphansi chivaipon nangkok. Tangte nanglitum rong along mane keso ke-un-e dolo pulo tangte halaso keso un-e along kachelangji adim do ma? Ave, nelitum nonpu ta ave reng la, nonpu along ta pusi do relo, keso sitame nelitum pusi chak nang relo, lasi sonsi dobom lang nelitum. Oh, lasi labangke ladak pen, pini mi ladak tibok he lason na pini lapu la medical along cheponpo lapu-an mela nelitum. Non kechepon kechevan ta helo pik la hedi. Lumi kalam si non long jim pen te sudet pote nelitum chevanpo. La keyo ye pen ason ason chevan-ikpo lason. Nijang Karbi Anglong Doldoli LP School pathu aklam along porphai hini ra achitim apor pen Rongkhang constituency keparlo Doloni rong nerkep arat atum aphan niphai 13 Phaikuni arni MP achor rong rup do-an arat aphan kachetong. Birta keripdun long ateng ke jasemet local MAC mate MP Horen Sing Bey kethe keding arong do-an arat atum aphan ning isipet mate chingrumpetji aphuthak chingki chethan chepare padopon. Lapen labangso amei padopon along ning keme pen local MAC mate MP Horen Sing Bey hemtun isi jongjong ning keme pen Doloni rong nerkep ahemtun arat atum aphan chitim alan lapen kachum ape heihui sangpi Kamini Senarpi arideng pen kerap pi pajirpon. Adunthu amei jutdet aphi rong arat do-an aklim angphar pen chenglok sarpi sarpo riso ejang atum pen choran echan chorap sarsi chingki chethan amei pijutpon. Bangso chingki chethan chepare amei kepadopon along Rongkhang constituency BJP Mondol meiphu Bimol Timung, Shakti Kendra convener Joydhan Bey, ex Mondol Rongkhang meiphu Prodip Rongpi, Rongkhang constituency Mohila dun meiphi Kareng Rongpharpi, Siko Senarpi, kongchunbang bangphi lapen kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Dongkamukam pen Kelvin Terang, 365 News India. Phaikuni niphai 13 arni Hanjanglangso Karbi Lammet Amei aro asai hem along jutang apharman jutang kepangtangpon kenangsot mathaponsi chingki chethanpon-et aphi Nihang Dhonsuri Longri Amei patumi amahang pathekpon tanglo. Labangso along Longri Amei kecharipon aphan chingvai chingsaipon-et aphi meiphu arpu Tejeswar Terang aphan arpu pekponlo. Lapen kongchunbang arpu EM abarim Surjo Rongphar aphan arpu pekponlo. Adunthu dun meiphu arpu Sarat Bey lapen Ramsing Terang aphan arpu pekponlo lapen rapchunbang Kamalsing Bey lapen Rupsing Rongpi atum aphan arpu pekponlo. Lapusonsi Jina Lekthepi lapen Rupta Tissopi atum aphan dihin rimbang arpu pekponlo. Jemion Terang lapen Bura Timung atum aphan saihem chunbang arpu pekponlo. Adunthu Dolang Kangbura Tokbi lapen Mohori Rongphar atum aphan jutang chunbang arpu pekponlo lapen pachethang chunbang arpu Konmuni Teron lapen Bisnu Lekthe atum aphan arpu pekponlo. Biren Timung lapen Birendra Rongpi atum aphan chom-e chunbang arpu pekpon lapen chabang alo Sampri Kimi Phangcho lapen Monsing Leng atum aphan arpu pekpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Karbi atum aporom achethe pimit pon nangne pu mathaponsi Howraghat Karbi Jutang Asong pen Diphu Rasinja Asong atum chelangpet chepatirpi ponsi ni 15 apharman bang 33 abangpi atum aphan kacharhe aseke piponlo Howraghat Karbi Jutang Asai hem along. Lapusonsi Phaikuni niphai 7 arni an ni 15 choksi kecharhe alun aseke kipi ajai mek pachun ponlo. Lapen patumi Phaikuni niphai 12 arni karcho mate seke ke-undun lapen seke kepetangdun abangpi atum an aphan karcho pon amei pido ponlo. Labangso karcho pon amei along chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lapen seke kepetangdun abangpi do-an aphan ta ning rung tekanglo. Lapen Diphu Rasinja Asong pen chetongdun Junaki Rongpipi, Kave Rongpharpi, Dipaling Jaipi lapen Art and Culture Director Rani Terangpi. Patumi labangso karcho pon amei along Karbi Jutang Asong Tiripi Amei ahin pen chetongdun Dilip Bey, Daniel Bey, Komol Timung, Nogen Terang lapen Tiripi Amei abarim dun meiphu Bapuram Teron. Howraghat pen Longbamon Rongphar, 365 News India. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.